Tuh bocah nggak nyorok kuat-kuat amat. Duduk mana, Bat? Ya. Ini Pak RT. Mamat disuruh ini ngedaftar kursus bahasa Inggris. Hah? Suruh emak sama nenek suruh daftar. Ini gua udah beliin tuh, bedok. Ini bakal apa nih? Lu ngapain kemari? Daftar kursus bahasa Inggris. Lu gimana gue bisa tenang kalau gue di Dengar-dengar nih, minggu-minggu ini ada kursus bahasa Inggris di kampung ini, di kelurahan. Di mana? Kelurahan. Kursus bahasa Inggris. Kursus bahasa Inggris. Emang kenapa? Ntar emak kalau pinter ngomong bahasa Inggris, ajak tuh Pak Amir ngomong bahasa Inggris. Biar dia ngomongnya gede tuh. Kalau kabut dia, ajak aja ngomong bahasa Inggris sama emak. Boleh tuh orang pada masuk semua kursus itu. Boleh. Gimana Daftar mampu, kursus bahasa Inggris. Bayar, bayar. Bayar sama guru kamu kan nggak kagak bayar lah. Jangan takut ada nenek. Nenek lu dari mana duit ya? Lu jangan, gue jangan dihina, Ti. Biar gue diem-diem begini. Dari mana duit? Pokoknya lu masuk kursus, gue bayar. Berapa duit bayarannya? Gue bayar. Bener nih, Mak. Gue bukan sombong, Ti. Daripada kita dihina orang, daripada kita diinjek orang. Tuh, lu dengar. Gua katanya mau dikursusin bahasa Inggris. Masuk. Iya. Masukin gue. Tapi jangan ketahuan si gendut. Ya, tuh Pak Amir jangan sampai ikut kursus. Beres. Ntar siang Mamat daftarin. Iya nggak? Bener ya? Lu Bener, daftarin malu. Bener, gue ya. Dua sama gua. Hah? Dua. Satu apa dua nih? Alah, masih nggak usah kursus bahasa Inggris deh. Nanti kalau saya bisa kan bisa ngajarin emak. Gua mah udah gak bakalannya diajarin sama lu, Ti. Kenapa? Kalian bagaimana ngajarinnya lu? Asal salah dikit mongor, salah dikit marah sama gua lah, gua bisa grogi. Awal grogi dan Ya kalau gitu Mamat daftarin ya. Iya daftarin ya. Dua ya, Mak? Gue. Iya. Satu. Dua. Apaan? Lu doang kan pengen pinter. Iya mak pengen pinter. Dua ke satu. Dua. Dua nenek lu katanya mau tuh. Katanya tadi satu. Kuping lu kemana sih, Mat? Pikirin dah kalau orang ngomong. Iya mak, ayo pengen pinter kayak orang-orang gitu. Iya. Dua nih. Dua. Ilah ilallah. Si mama. Dasar. Dua. Coba kesal kan kita sama dia tuh kelakuan Ayo cerang onclong. Tiba kalau dia bisa, kita bisa ngomong di sini pakai bahasa Inggris ya, Mak ya. Pokoknya kalau kita udah bisa ngomong Inggris, cuma asal ada orang merah-merah gue belayarin Inggris aja udah. Kayak orang tuh Mak yang dibilang gaet, tapi apa tuh gaet kayak gitu, gaetan. Gaet. Iya gaetan, gaet gitu. Mak nanti ngantar-ngantar orang bule. Iya. Kita bahasa Inggris. Ayo juga, siapa tahu jodoh kita orang bule, Mak. Kita makan hijau, makan roti, gak makan beginian aja, Mak ya. Banyak orang, Mak, yang kalau orang bule. Apa yang kan laku sama orang bule kita? Kalau bisa bahasa Inggris, bisa, Mak. Nah, itu Ti. Iya. Modalin nggak ada kemajuan, Lin. Ya udah wajar dong. Tapi kan kalau saya lihat dari kedoknya ini peminatnya banyak banget nih, Pak RT. Ini kedoknya cukup. Ya beli. Mau beli mana dapat. Ini kedoknya cukup. Nanti warganya kebagian kan di kedok. 2.500 satu nih. Cah, ya. Lu bikin mepet aja kan kamu. Ini kedoknya nanti warganya kita udah undang semua. Kedoknya cukup apa kagak? Kalau emang kurang, sekarang saya beli lagi. 12 nih. 12 biji. Baru harganya 45. Nih lu pakai ini nih, lu pakai ini. Ini nih. Pakai ini nih, ini anu nih. Pakai apa nih ya? Pakai tali. Pakai nih. Mulutnya mana? Itu iya itu. Coba pakai. Ini gua dari mulutnya gua udah ambil. Ya masa muka kagak ada mulutnya? Pakai coba. Tuh, lihat mulutnya. Kalau pakai mulut ini kurang bagus, Li. Tuh. Tuh mulutnya tutup ini lo. Mau tutup mulutnya ini pakai tutup. Mulut asli. Tuh karetnya kagak ada tuh. Emang. Gua pakai yang kuning gua. Cakep cakep. Banget lu. Juga itu lu. Tuh. Nanti bang orang megang aja kagak boleh. Bagus, bagus begitu. Itu buka. Apa kedoknya itu? Hah? Gua kira lagi dipakai. Sama sih lu kedok sama muka lu. Nah ini nih, lu ini nih. Ini. Nah, dia. Lah mulutnya dua, Le. Apa tuh? Mulut lo. Ayo, pakai tuh. Nah, iya. Kayak cewek tuh. Pas, udah tegilnya. Ngomongnya lu gimana ngomongnya? Ada calingnya dua. Ya, iya. Budak kayak kedok dah. Wah, ini tuh orang ya. Rame ya orang udah. Rame. Hei, Mat. Ada belum? Mat! Usah. Ah, bentar. Gini. Dia sakit tuh bocah hanya orang kuat-kuat amat. Duduk, Mat. Ya. Ini Pak RT. Mamat disuruh ini ngedaftar kursus bahasa Inggris. Hah? Suruh emak sama nenek suruh daftar. Ini gua udah beliin tuh, kedok. Ini bakal apa nih? Lu ngapain kemarin? Daftar kursus bahasa Inggris. Bakal emak sama nenek. Inggris? Emang lu belum pulangin nih? Nggak tuh coba. Itu mau kunci Inggris. Maksudnya dia kemarin daftar. Lu suruh daftar. Daftar. Kunci Inggris lu dipinjam Ali. Bukan. Jangan begitu, Li. Dia bengkel, repot. Oh, sih bener apa sih? Mendaftar kursus bahasa Inggris. Dia tapi anggapan dia kata gue nyolong kunci Inggris. Tuh, maksudnya emaknya dia. Nih, emaknya. Kalau neneknya. Tuh. Bahasa Inggris mau daftar. Ayo, apa cuma katanya? Ayo, apa cuma? Ayo, ayo, ayo. Lu muncul lagi gue gandeng lu. Ayo. Jadi lu mau daftar? Daftar kursus bahasa Inggris. Bakal emak sama nenek. Bakal siapa? Emak sama nenek. Ah? Emak. Lu doang? Balik, balik. Gua. Tadi kan emak sama nenek. Sekarang balik nenek sama emak. Nenek sama emak. Oh, emak sama nenek. Oh, kira kan tahu. Emak lu sama nenek lu, emak berikut lu. Saya enggak. Lu? Enggak. Berdua. Berdua. Dua. Daftar dua. Iya berarti berdua. Emaknya dia sama neneknya sama tuanya. Bukan, berarti neneknya sama emaknya. Ya sama dah, sama dah. Ya itu sama. Nenek lu sama emak lu? Oh, berdua. Boleh, boleh. Boleh. Nih, nih. Ya ada, Pan. Kursus bahasa Inggris. Itu gua bangga tuh punya warga, punya ada kemajuan. Siapa tahu yang namanya orang punya cari usaha ya, bisa dia keluar negeri jadi nggak malu. Malu. Bagus. Jadi ngerti bahasa-bahasa, ya nggak? Contoh aja lu juga punya bengkel, siapa tahu misalnya. Emaknya, malu nama-nama sebenarnya siapa sih? Malu. Ati. Nuri. Ati, Sumiati. Nuri. Salah tulis dah. Salah Pak RT. Nenek lu? Bu Nori. Bu Haji Nori. Gua nggak pakai Bu Nori, Bu Nori, Bu Nori. Bu Nori. Hah? Bu Nori. Eti. Nah, terbalik dah lu. Jadi malu jadi Nori. Jadi tua. Ikutin aja Mat apa kata dia daripada stres. Ikutin aja. Nori, Ya. Eti. Iya. Nah, Ya. Mulainya besok kan? Iya besok Kapan? jam 7. Jam 7. Jam 7 besok. Jam 7 udah ada di lokasi. Lokasi ya. Heeh. Nih, anu lu aja dulu. Tuh, lu. Nah, Nori. Ini bakal mak nih. Nenek lu nih. Nenek. Awas lu hilang. Hilang nggak ada lagi tuh. Nggak ada lagi. Nggak. Oh jadi nanti nih kasih nih. Pakai. Ya suruh pakai. Pakai. Ya suruh pakai. Dan simpen. Ya suruh pakai. Pakai. Iya. Ya, ya, Mat ya. Ya. Bilangin malu sama nenek lu jam 7 udah nyampe. Jam 7 sampai sini. Yuk. Ya. Assalamualaikum. Lah. Ma. Nih gue teh. Abang kan di sini, Bang. Daftar dong. Daftar bahasa Inggris. Lu gak tahu ya? Kenapa? Kenapa lu? Jangan ikut daftar, jangan. Kenapa? Emak saya pesen. Kenapa pesennya? Jangan kasih tahu Pak Amir. Wah, lu ini kacau Pak Hansip nih. Ada apa sih? Kenapa? Jadi orang ini kan buat semuanya, buat umum. Malu doang mau pengen belajar bahasa, emang malu nanti keluar kagak tuh bahasa. Buat Pak Amir, emang buat lu doang. Gimana? Tapi, jangan deh. Kenapa?